Dwudniowe święto powiatu kartuskiego co roku przyciąga rzesze mieszkańców i turystów odwiedzających nasz region. Tak było i tym razem. W dniach 8 i 9 lipca na gości czekało wiele atrakcji. 14. Biesiadę Kaszubską zainaugurował festiwal Nalewki Kaszubskiej. Podczas dwudniowej imprezy ogromnym zainteresowaniem cieszyły się stoiska rękodzieła artystycznego. Obrazy, rzeźby, haft to tylko niektóre z dostępnych propozycji. Przyjechaliśmy reprezentować nalewkę taczańską, tutaj wyroby z góralskiej skóry. Dziękujemy pięknie, że mogliśmy tu przyjechać i cieszymy się bardzo przedstawić nasze produkty. Robimy tradycyjne wędliny, kiełbasę z gęsi, z jagnięciny, no i trochę zdzicizny. Nie zabrakło stoisk z produktami regionalnymi, które prezentowały panie z kół gospodyń wiejskich. Na święto przyjechali także goście z zaprzyjaźnionych powiatów – Łowicza, Świdnicy, Poznania i spod Tatr. Powitajmy gorąco. Z powiatem kartuskim połączyła nas jedna osoba, pani starosta Janina Kwiecień. Ta przyjaźń trwa już 8 lat i przerodziła się we współpracę młodzieży, zespołów i wymianę merytoryczną również pomiędzy pracownikami powiatu świdnickiego i powiatu kartuskiego. Każde nasze spotkanie to kopalnia wiedzy do tego, jak dobrze podejść do projektu, jak dobrze go napisać, jak dobrze go rozwiązać. Dziękujemy za pobyt i za zaproszenie i za to, że nas się przyjęli tak gościnnie w ogóle. Także dziękujemy bardzo. Po raz pierwszy na Kaszuby przyjechali przedstawiciele jednego z największych powiatów w Polsce – powiatu poznańskiego. Kartuzy jawią się jako piękne miejsce. Ja powiem szczerze, że niejednokrotnie jechałem do Trójmiasta, ale warto zjechać z drogi ekspresowej, z autostrady właśnie w te drogi powiatu kartuskiego i gwarantuję, że wiele osób nie dojedzie do Trójmiasta, a zostanie właśnie tu, na tej pięknej ziemi. Myślę, że to jest początek dłuższej współpracy, tak naprawdę na wielu płaszczyznach. Dziś jesteśmy tutaj na ziemi kartuskiej, natomiast w przyszłości myślę, że rewizytę przedstawicieli powiatu kartuskiego będziemy mieli okazję zorganizować u nas. Wielką wagę współpracy na wielu płaszczyznach podkreśliła starosta kartuski Janina Kwiecień. Mamy te same zadania, a różne sposoby rozwiązania. Każdy powiat jest inny, są to przecież takie bardzo charakterystyczne regiony w kraju reprezentujące te powiaty. Każdy jest bogaty też w swoje dziedzictwo kulturowe i ta wymiana, to poznawanie siebie nawzajem jest bardzo cenne. W ramach imprezy zaplanowano również targi organizacji pozarządowych Ludzie dla ludzi, aby promować aktywnych mieszkańców powiatu kartuskiego oraz ideę wolontariatu. Po raz 4 nastąpiło także wręczenie nagród starosty kartuskiego Perły dla życia. Uhonorowano w ten sposób rodziny wielodzietne, w tym rodziny zastępcze. W Kartuskim Parku Solidarności zaprezentowało się wiele gwiazd polskiej sceny muzycznej. Licznie zgromadzona publiczność mogła posłuchać m.in. Big Bandu Jana Konopa. That's how I subscribe to przegląd sportowy magazine. But he didn't dig me, he had no eyes, and now I really got to try. He said no, I said please. He said no, I said please. He said no, I said please. Come on, baby. Eksperymentująca z różnymi gatunkami muzycznymi Sarsa wykonała swoje najnowsze utwory.
wspaniały kontakt z publicznością zarówno z młodego, jak i starszego pokolenia nawiązała Patrycja Markowska. Wszystko, co chcę niebo dać, zamieniam wszystko, co chcę niebo dać, umykam pamięć. Kiedy bliskość nas zrani, aż tak dawno minął już czas. Na żal wygranisz mnie już więcej, dziś tracisz mnie ostatni raz. Pozwól jak to pięknie brzmi, ostatni. Jeszcze raz zabierz mnie do pierwszej dni, jeszcze raz powiedz, że nikt się nie idzie. Zatańczmy tak jak jeszcze nikt. Jeszcze raz. 14 dni powiatu kartuskiego zakończyło widowisko muzyczne z elementami gry, światła i cienia w wykonaniu wokalistki Ani Wyszkoni. Biegnij przed siebie, uciekaj, zanim złapie cię czas. Pewnie przed siebie idź, nim zmęczenie da o sobie znać. Świat dla nikogo się nie zatrzyma, zdradzi nieraz. Biegnij przed siebie, kierunek trzymaj, z wiatrem pod wiatr. A ja kocham cię. Cię za to, mówię i opisuję powietrze. A ja kocham cię za to, a ja kocham cię za to, kocham cię za to, że jesteś. Uwaga, wasza kolej, śpiewacie głośno! O! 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 Świetnie. Z deszczu stróg i słonecznych chwil, z wyrazistych barw, niewyraźnych min, ułożysz mnie, w całość ułożysz mnie. Z resztek dnia wczorajszego snu, z chaotycznych myśli i prostych słów, ułożysz mnie, w całość ułożysz.